Alors je mets en route le lave-vaisselle. Voilà les coups de bélier. Bonjour à tous, bienvenue sur ma chaîne Kito le bricoleur. Donc comme vous avez pu le voir au début de cette vidéo, je vous montre le souci que j'ai sur un lave-vaisselle. Donc comme vous avez pu entendre, des coups de bélier. Donc je me suis fourni sur internet un anti-bélier. Donc voilà à quoi ça ressemble. Donc je l'ai payé une vingtaine d'euros. Donc c'est un dispositif qui est destiné à amortir l'onde de choc provoquée par la fermeture rapide d'un robinet ou d'une vanne. Donc moi c'est la vanne du lave-vaisselle qui provoque donc ces ondes de choc, donc on appelle coup de bélier. Donc pour qu'il soit efficace, c'est à mettre au plus près de l'installation qui génère l'onde de choc. Donc là, en gros, là, on va le positionner à la sortie du tuyau. Donc les deux raccords sont c'est du 3/8e. Donc mâle, femelle. Alors les raccords en 3/8e, au début, je pensais que ça me paraissait un peu trop petit. Mais là, on peut voir que ça fait à peu près 10 mm. Donc c'est ce qui correspond au tuyau du lave-vaisselle. Il faut savoir qu'un lave-vaisselle, ça soutient à peu près 2-3 litres par cycle. Donc il y en a à peu près 10. Donc c'est largement suffisant. Pour pouvoir raccorder le tuyau du lave-vaisselle et du robinet d'alimentation, donc qui est en 20-27, donc 3/4. Donc j'ai acheté deux mamelons mâle-femelle. Donc en 20-27, 12-17, donc 3/4, 3/8e. Donc il y en a un que je vais positionner donc là avec un joint. Donc là je vais mettre un joint ici. Donc je vais le raccorder à ce niveau là. Et l'autre mamelon donc il va aller de l'autre côté. Donc je vais mettre avec du téflon. Donc voilà, les deux mamelons sont mis en place. Donc j'ai mis le téflon d'un côté et j'ai mis le joint de l'autre à l'autre extrémité. Donc pour le robinet, le petit joint là pour le robinet en 20-27. Et de ce côté là, il y aura le joint qui est déjà dans le tuyau du lave-vaisselle. Donc je le mets en place et on voit ce que ça donne. L'anti-bélier donc il est mis en place. Donc je l'ai branché sur le robinet, entre le robinet et le tuyau de lave-vaisselle. Donc je vais ouvrir la vanne. Donc je contrôle si j'ai pas de fuite en haut et en bas. Et je vais mettre en route. Donc c'est parti. On entend toujours l'électrovanne se mettre en action.
Mais au niveau de la plomberie, je pense que la plomberie est soulagée un petit peu. Donc voilà, donc le problème est résolu. Donc j'espère que cette vidéo vous aura été utile. N'hésitez pas à mettre j'aime, à vous abonner à ma chaîne Pito le bricoleur. Et je vous dis à la prochaine vidéo.